Bueno, ya casi finalizando este recorrido en esta tarde, en este lindo parque donde hemos estado en la cascada de los Duendes y en este lindo sendero. Qué bonito ha sido compartir en esta tarde con familia. Y bueno, por eso también nosotros muy agradecidos realmente de Dios por tener este tiempo tan bonito, tan hermoso en la compañía de Rebequita, de Yani y de mamá, que ya está por allá adelante. En la próxima parte vamos a seguir disfrutando de más imágenes. No sin antes seguirles invitando a que sigan sintonizando el programa de la tarde.